Раҫҫей культура министерствин кӑтартӑвӗпе Пушкин карттипе усӑ курассипе Чӑваш Ен кӑрлач уйӑхӗнче 85 субъект хушшинче ҫиччӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Ҫамрӑксем асӑннӑ программа пулӑшнипе спектакльпе концертсене, пултарулӑх каҫӗсене, куравсене тӳлевсӗр кӗрееҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулхи кану кунӗсенче Пушкин карттипе уйрӑмах хастар усӑ курнӑ. Нарӑс уйӑхӗнчен вара унпа кинона кайма май пулӗ. Тӗплӗнрех Алена Артемкина сюжетӗнче. Чӑваш Енре ҫамрӑксем Пушкин карттипе пӗлтӗр авӑн уйӑхӗнчен усӑ курма пуҫланӑ. Унпа 14 22 ҫулсенчи шкул ачисемпе студентсене тивӗҫтереҫҫӗ. Кашнине 3 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак тапхӑрта ҫамрӑксем театрсемпе музейсене кайма 110 пин билет туяннӑ. Сӑмах май, иртнӗ ҫул программӑпа килӗшӳллӗн Чӑваш Ене федераци хыснинчен 40 миллион тенкӗ субсиди уйӑрса панӑ. Театрсем, музейсем хӑйсен проекчӗсене тӑрӑшса питӗ интереслӗ тӑвас терӗҫ ҫамрӑксем валли. Тӗрлӗ спектакльсем шкулти программӑпа ҫыхӑнса тӑраҫҫӗ. Паянхи куна вӑл проект малалла тӑсӑлать. Паян пирӗн ҫамрӑксен карттӑсенче 3 пин мар, 5 пин. Вӑл укҫана шута илсе ҫамрӑк ҫынсем театрсене, музейсене тата унсӑр пуҫне 1 февральтен кинотеатрсене те ҫӳреме пултараҫҫӗ. Хушма 2 пин тенкӗ шӑпах кинотеатрсем валли. Пушкин карттипе Раҫҫей фильмӗсене кӑна пӑхма ирӗк пур. Урӑх ҫӗршывра ӳкернӗ кино курас тесен харпӑр хӑй кӗсйинчен тӳлемелле. Ҫамрӑксен театрӗнчи 140 ҫын вырнаҫма пултаракан кино залӗнче кунне виҫӗ сеанс. Ҫеҫпӗл кинотеатр пулнӑ ҫуртра тӗплӗ юсав пулнӑ. Унччен кунта 40 ҫул хула ҫыннисене кино кӑтартнӑ. Ҫавӑнпа зала упраса хӑварма йышӑннӑ. Кунти пӗтӗм хатӗре ҫӗнетнӗ. Пушкин карттипе усӑ курса фильм пӑхас текенсене учрежденире йышӑнма хатӗр. 2017-мӗш ҫултанпа пирӗн пата 5 пине яхӑн кино куракан ҫынсем килме пултарчӗҫ. Кунта расна киносем пулчӗҫ ӗнтӗ, кӗсем вӗсем ачасем валли те, аслӑрах класра вӗренекен ачасем валли те тата аслӑ ҫынсем валли те. Пирӗн патра ҫак ҫамрӑксен театрӗнче Пушкин карттипе кино кӑтартма кинона килекен ҫынсене кӗтме хатӗр. Театр репертуарӗнче пӗлтӗр ача-пӑчапа ҫамрӑксем валли 12 спектакль пулнӑ. Вӗсенчен «Шинель», «Метель», «Алые паруса», «Недоросль» постановкӑсене Пушкин карттипе уйрӑмах хастар ҫӳренӗ. Ҫамрӑксем халӗ кино курма май туса панишӗн те кӑмӑллӑ. Студентсем валли хальхи пурнӑҫра Пушкинский карта пани вӑл питӗ лайӑх, мӗншӗн тесен хальхи ҫамрӑк вӑл питӗ зависимый интернетран и капла пулсассӑн вӑл ҫӳремест ун пек культура тӑрӑх. Кинона питӗ сахал ҫын ҫӳрет. Мӗншӗн тесен нумай ҫын телефон ӑшӗнче ларать, нумай ҫынна вӑл интереслӗ мар. Ҫавӑнпа та ман шутпа вӑл питӗ лайӑх. Нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнченех Пушкин карттипе усӑ курса Раҫҫей культура министерствипе Кино фончӗ хатӗрленӗ фильмсене курма билетсем туянма май пулӗ, пӗлтереҫҫӗ Ҫамрӑксен театрӗнче. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин.